Приветствую, Рамзан Ахматович. Поздравляем с санкциями. Да, спасибо. Австралино а, Керла Зеландера санкцеш кхайкхина Нохчийчоьнан куьйгалхочун ненан Кадырова Айманин хьокъехь. Бахьана хилла формалехь Айманис куьйгалла де Кадыров Ахьмадан цӀарах фонд. Соьлжа-ГӀалахь чӀагӀдарца цо тӀеман хьашт миллиардашкахь ахча латтийна. И ахча стенгара даьлла ду хууш дац. Тхан редакцин хьосташа хаамаш бора Нохчийчуьра бахархошка оцу фонде бертаза ахчанаш дохкуьйту бохуш. Фондах Кадыровна къайлаха бохча олу. И Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн, Канадин, Европерчу пачхьалкхийн Ӏаьржачу тептарехь ю. Керла санкцеш кхайкхорна дуьхьал жоп луш Кадыров Рамзана дӀахьедира, шена Австрали, Керла Зеланди мичахь ю ца хаьа. Ну, в Австралию не сможет поехать. Под 70 он. Женщина он. Ничем не занимается он. Благотворительностью только людям помогает. Украинера тӀом бахьана долуш Кадыровн доьзалера нах Американ, Европерчу пачхьалкхийн санкцийн тептаршкахь бу. 2023-чу шарахь Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцийн тептаре шен нана яьккхича Кадыровс элира, цунна кхайкхийна санкцеш юхаяхахь, ша дуьхьал украинхойн нийсархой дӀалур бу аьлла. Къайлаха нах бухкуш ву аьлла, бехкаш дехкинчул тӀаьхьа Нохчийчоьнан куьйгалхочо ша аьлларг троллинг ю элира. Кадыровна, цуьнан нанна, хӀусамнанна, берашна а дихкина ду цхьамогӀа пачхьалкхашка баха. Оцу юкъанна цуьнан гергарчу нехан Дубайхь шайн долахь бахамаш а бу. Не, ну они вряд ли на что-то повлияют напрямую, хотя... ХӀан-хӀа, тамаш бу-кх цара цхьана а хӀуманна тӀеӀаткъам бан тарлуш делахь. ХӀетте а Кадыровн исламан, оьрсийн юкъараллин цӀарах цу кепара болх бан боккха лаам хилар тидаме эцча, кхузахь цхьацца чолхалш го. ХӀунда аьлча цу кепара къамелаш дан атта хир дац Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцеш кӀелахь волчу стагана. Масала, тӀаьхьа-тӀаьхьа чолхе доьрзуш ду СаӀуд-Ӏарбичу вахар. Ас ца боху, цунна цига гӀойла данне а хир дац. Амма Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн уггаре герга бертахо хиларе терра СаӀуд-Ӏарбичоьнна цунах дика хир дац. ХӀунда аьлча цигахь цхьацца бина берташ бу. Ткъа со кхетарехь, СаӀуд-Ӏарбичоьно вуно чӀогӀа цу декъехь шен гӀуллакхаш лахдан деза. Масала, Кадыров ца лоцуш я гергарчу бертахочо кхайкхинчу санкцех лаьцна дуьйцуш хилча, и оцу хьоле ца вохуьйтуш. Речь идёт о санкциях, наложенных ближайшим союзником.